senta na virada, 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 senta na virada. Deixa o destino nos mostrar um caminho. A vida segue em frente, nada é em vão. Não me tira essa vibe, sente a conexão. Muda a perspectiva, cura a solidão. Abraça o momento, abre o coração. Não me tira. Sige, anong kumukulti-ulti nyo dyan, boy? Ha? Sinapait yung dugo ko, ha? Paano? Pasok mo, ano, Jace? Oh. Wow! Sinabi mo sa akin yan, boy? Seryoso? Grabe kayo, boy. Grabe kayo, boy. O bakit? O bakit, boy? Ano? Hindi ako nag-reason eh. Ay, grabe. Uy, wait lang, mamaya na. Uy, mamaya na to, uy. Mamaya na. Wala. Ano pala? Ano mamaya? Uy. Wala, mamaya na to, uy. Ano ba naman? Wait lang naman, wala akong buhay. Daya-daya nyo naman eh. Kayo masyadong titip. Ay, grabe. Dapat na to, boy. Nakakatrasan to, boy.